kwv yees li xyoo 1980 tawm mus rau 85, 86 ntawd ntag na. Kuv kuj nco tsis zoo lawm thiab. Tab sis nyob rau ib lub nyuag zos, lub nyuag zos Naj Xuaj ntawd mas zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas keeb kwm uas yeej muaj tseeb kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus, yeej tseem tshwm sim txog niaj hnub nim no li. Mas kuv yuav muab cov keeb kwm uas cov zej cov zos ntawd coj los piav me ntsis rau peb mloog kom ho to taub thiab kom ho nkag siab me ntsis thiab. Mas nyob rau lub zos Naj Xuaj ntawd mas muaj ob lub zos, ib lub zos Naj Xuaj me, ib lub zos Naj Xuaj loj na. Ces dhau lub zos Naj Xuaj loj ntawd rau nrad ces mam li mus rau nram lub zos Tiaj Tsawb na. Ces hla tus dej Naj Ces ntawd rau sab tid ces mam li mus rau lub zos Phu Nyab Thaub na. Ces dhau lub zos Phu Nyab Thaub rau nrad ces mam nqis rau nram Thoj Thoos lawm na. Mas nyob rau lub nyuag zos Naj Xuaj ntawd mas nyob rau lub caij nyoog lub sij hawm thaum ntawd ces lub zos Naj Xuaj me ces cov neeg yeej khiav tag li na. Lub zos Naj Xuaj me ces tsuas yog tshuav qub zog lawm xwb, tshuav quas vaj quas tsev lawm xwb, ho tshuav lub zos Naj Xuaj loj ces thiaj li tseem tshuav nyob li muaj li 20 tawm yim xwb. Yog li ntawd ces muaj ib tug nyab nyob rau lub caij nyoog lub sij hawm tam sim ntawd, lub caij nyoog thaum ntawd ces tus nyab no mas yog ib tug nyab Hmoob Vaj na. Yog ib tug nyab Hmoob Vaj, kuv kuj tsis paub lub npe lawm thiab nco tsis zoo lawm, nco tsis meej. Tiam sis tus nyab Hmoob Vaj no ces nws los mob plab yug me nyuam lauj no ces mob tau ob hnub ob hmos lauj. Mob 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 ces yug kiag tau tus me nyuam lauj, tom qab yug tau tus me nyuam ntawd tag nrho lauj. Yog li no ces nws kuj tau nchuav heev li, tsis paub hais tias nchuav npaum li cas los kho npaum li cas los tsis paub hais li, nchuav tshaj plaws li. Cov kev zej kev zos ces ua neeb ua npaum li cas, ua khawv koob npaum li cas los yeej tsis pab li ntag na. Nchuav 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 tau ob hnub ob hmos ces ntsej muag ces yeej daj tseem, ntsej muag ces yeej daj lis li lawm xwb. Ces nyob rau hmo ntawd thaum yuav kaj ntug ces nchuav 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 lauj ces tus nyab tau tag sim neej na, tau tuag. Ces tom qab lawv muab tus nyab coj los tha ces tus nyab lwj lwj tas zog li lauj, tsis paub hais li lauj. Kua lwj ces nrog nplij nplij nploj nploj xwb ntag na. Ces lawv muab tus nyab coj los tha tsuag tsuag li peb plaub hnub ntawd xwb ntag, ces lawv muab tus nyab kwv kiag coj mus faus, kwv kiag hla kiag lub nyuag zos Naj Xuaj me, mus dhau plaws lub zos Naj Xuaj me ces txawm nce kiag rau ib lub caj qaum roob no rau sab tod ces muaj kiag ib lub nyuag vos hav ua kiag ib lub kwj ha ntab kiag no rau sab tid ces lub kwj ha ntawd ces yog ib lub kwj ha hav qhuav xwb na. Lub caij ntuj nag lub no ces lub kwj ha ntawd ces yeej txhawv dej ua dej sab sim. Tiam sis yog lub caij ntuj qhua no ces nws yeej qhuav qhawv li lawm tsis muaj dej li ntag na. Ces lawv kwv coj mus faus rau tod lauj no ces thaum lawv kwv mus txog ntua saum caj qaum roob xwb ces ua cas tus nyab sab tes cia li mus khawm kiag rau ib tug ntoo ntag pem qaum kev lawm ntag na. Ces cov hluas ces yeej qw nplawg nte tias ua cas ua li ntawd no, tiam sis mas cov laus lawv cov paub tab ces lawv yeej paub hais tias yog nws mus khawm ntoo lawm, tiam sis mas cov laus cov paub tab ces lawv hais tias tsis muaj dab tsi, tsis ua cas, tsuas yog nws sab tes mus nqis tus ntoo lawm xwb, tsis ua cas, nej nres tos me muab daws tso no ces lawv txawm muab daws kiag ces kwv mus li 10 tawm daj mus rau 15 daj xwb ntag, tsis deb li ntag, tom ntej xwb. Ces xyov yog ua li cas tus nees kuj tsis los thiab, tiam sis mas ua li cas tus tuag cia li poob thav saum tus nees los mus nrov nphooj rau hauv plawv kev ces tib tug khwb rwg ntxi ho kua lwj ces txawm lug xwb ntag na. Ces sawv daws ces tsis paub hais, ib ce tuag tag ho sawv daws ces qw ib tsaug ho tsis paub hais li. Cov siab me ces yeej nyias faib nyias zom zaws li lauj. Ces tshuav ob niag kwv ob niag nees qhuav qhuav ntawd ces tsis paub ua cas li, yoob tag ntawd li lauj. Ib ce ces txhav tag, tsis paub hais li. Ib ce ces txhav tas ho tsis paub yuav khiav tog twg li lauj. Ces cov laus mam li qw nplawg ntias, nej tsis txhob khiav, txhob ua li nej, kav tsij los sawv daws sib pab no ces xyov ua li cas cov laus los xyov yog tsis muaj cov laus coob tsis muaj tus paub tab thiab los yog ua cas lawv ho tsis muab faus rau qhov ntawd thiab no na. Ces lawv txawm cia li sib pab muab kho tsuag tsuag rau saum tus nees ces txawm cia li muab kwv kiag mus dhau plaws lub nyuag caj qaum roob ntawd ntxeev hlo rau tom lub vos hav, ua kiag lub vos hav li no, ces ua kiag ib qho nyuag tiaj thiab no na. Ces lawv txawm cia li coj mus faus kiag rau pem qaum kev li thaj tsam li 10 daj rau pem qaum kev xwb ntag, nyob nram kev no ntsia ces yeej tib lub ntxa daj rhuv pem xwb ntag no na. Ces faus kiag rau ntawm npuab kiag lub kwj ha ntawd ntag lauj. Ces tsis paub hais lauj, tom qab ntawd ces muab faus tag ces sawv daws los mus zov hmo ces tus nyab ntawd mas ua poj ntxoog tas ib sim neej li lauj. Niaj hmo los muab qaib, niaj hmo los mos qaib nram cooj li ntag lawm. Ces tsis paub hais, sawv daws ces ntshai tshaj plaws li. Thaum ntawd zej zog los txawm nqaim thiab lauj, sawv daws tuaj ob cag ob ncig tuaj los tuaj tha tuag tag ces lawv sawv daws rov qab tag lawm thiab ces lub zej lub zog ces tshuav tsawg thiab ces ua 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 ces nyob tsis tau lauj. Teb chaws lub sij hawm ntawd los kuj kub ntxhov kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm ntawd ces cov khiav mus Thaib los kuj muaj, cov khiav mus nyob lwm lub zos los kuj muaj no ces tshuav cov Hmoob, txwj Hmoob laus uas ib txwm txawm zej txawm zos nyob ntawd lawm xwb no na. Ces ua ua lawv tsis tau luag li lauj, ces lawv kuj tawg zej tawg zos thiab. Ces ib leeg khiav los mus nyob rau ib qho, nyias khiav los mus nyob nyias tag ces cov zej zog ces ua qub zej qub zog cia lawm xwb na. Ces tam sim no lub zos Naj Xuaj ntawd ces yeej tsis muaj neeg nyob li lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lub zos Naj Xuaj los tawg, lub zos Tiaj Tsawb los yeej tawg tag, nyias khiav nyias tag. Ho lub zos Phu Nyab Thaub los nyias yeej mus nyias tag li thiab na. Yog li ntawd ces tom qab no twb tau ntev tom qab no lawm, twb los mus txog rau xyoo 99 los yog 98 los mus rau xyoo 2000 ntawd ntag na. Mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas lub sij hawm ntawd mas cov ntoo dub uas peb Hmoob hu ua ntoo dub ntoo nyiaj no na yom, mas muaj muaj nqis tas zog na, ces sawv daws sib tw nrhiav ntoo dub lauj. Thiab lub sij hawm ntawd mas lawv kuj tuaj yuav cov txiv qhaus uas yog txiv qhaus ntsuab thiab no na. Mas lub zos Naj Xuaj ntawd kuv tus kheej kiag los kuv kuj tau mus txog lawm thiab, tam sim no mas yeej tseem tshuav cov qub ncej tsev, tshuav cov qub tsev thiab tshuav qub, tshuav cov uas nim no qub uas txiv kab ntxwv, peb Hmoob ua txiv lws zoov no na yom, ho Nplog lawv hu ua maj phuv no, thiab tshuav tej nyuag txiv thooj ywg uas lawv cog ua ncej laj kab, thiab tshuav cov ncej laj kab, tshuav cov ncej tsev uas yog ncej ntoo ntshauv thiab ncej ntoo tsau na yeej tseem nyob pawg lug li na. Yog li ntawd lawv coj tus nyab mus faus rau ntawd ces tom qab no twb tau ntev, tom qab no xyoo npaum li no xyoo, mus rau xyoo 2000, nco tsis zoo lawm tab sis xyoo 2002 2003 ntawd ntag na. Ces muaj ib co kwv tij, muaj plaub kwv tij uas nyob rau tim lub zos Poom uas zos Kaum Xej, nej cov laus tej zaum nej yeej paub thiab. Zos Kaum Xej uas yog Hav Txoob Hav Nkaj es tim Zeb Zag tid ntag na, zos Poom tid ntag na, uas lawv hu ua Poom no na. Ces tuaj mus nrhiav ntoo dub lauj, ces lawv tuaj mus nrhiav ntoo dub ces lawv tuaj mus dhau plaws lub zos Naj Xuaj ntawd rau sab nraud ces nce ntawm lub zos Naj Xuaj, qub zos Naj Xuaj ntawd rau saud ces lawv hu ua lub roob Rhais Diav no na. Ntxeev kiag ntawd rau nraud ces rau nraum lawv lub qub zos Tiaj Hmab lawm thiab no na, ces lawv mus nrhiav ntoo dub nraud lauj. Lawv mus nrhiav tau peb plaub hnub, cov ntoo dub nraud ces yeej tsis tau li thiab. Yeej pom me ntsis thiab tiam sis nws yog cov ntoo mos xwb ces kab nyuam qhuav noj xwb ces tsis tau rog heev lauj no ces lawv los ib hnub nraud los ces lawv los txog ntua ntawm lawv qub zos Naj Xuaj ntawd ntag na. Mas tus nyab ntawd mas yeej ua dab, lub ntxa ntawd mas yeej ua poj ntxoog heev li ces yog cov paub ces lawv yeej tsis pw ntawd li na. Kwv tij neej tsa cov mus laij laij lawv paub ces lawv yeej tsis pw lub kwj ha ntawd li os. Tiam sis cov kwv tij no mus laij ces kuj yog mus laij rau lub caij ntuj nag thiab no na, ces lub kwj ha hav qhuav ntawd los kuj txhawv dej sab si thiab no na. Ces tom qab no ces ua ib lub twj kwj ha Tiaj Tsawb Las Cum Nrig xwb lauj no na. Ces plaub txiv tub ntawd ib tug hu ua Txooj Thaiv no, ho ib tug hu ua Txooj Tub no, puav leej yog Hmoob Vaj tag nrho, ho ob tug hluas thiab no na. Ob tug hluas ntawd mas nws kuj muaj poj niam me nyuam lawm thiab, tiam sis mas yeej tseem yog hluas li ntawd no na. Ces lawv mus laij ib hnub ces lawv los pw rau ntawd lauj. Lawv los ces lawv tsis paub hais tias lub ntxa ntawd ua poj ntxoog heev no ces, thiab ntawd muaj ib lub ntxa no ces lawv txawm los pw rau ntawd. Lawv los txog rau ntawd ces lawv txawm tias, Tam tseeb nrhiav tsis tau dab tsi li ces peb lam pw ntawm lub kwj ha no tso, tag kis peb mus yos ib hnub phab no lawm pem seb puas pom, seb puas ntsib puas tau dab tsi, thiab puas pom ntoo dub, puas pom li cas, puas tau nra li cas peb mam li mus lauj. No ces lawv los pw ntawd na. Thaum ntawd ces yeej kab tias lig lawm na, thaj tsam 6 moo ntawd ntag, twb yuav luag tsaus ntuj ntawd ntag na. Ces lawv txawm los phov tsev tsuag tsuag, los ua tsev tsuag tsuag ces ua tau lub tsev nplooj tsawb lauj. Thaum ntawd mas caij ntuj nag thiab ces nag yeej los thiab ces yeej ua tsev nplooj tsawb kom nqos npo thiab ntag. Ces lawv los ua tsuag tsuag tau lub tsev tag nrho ces lawv los rauv taws, los rauv lub cub tawg ces los rauv lub cub tawg ncig kiag xwb ces muaj ib tug ces txawm hais tias, Nej nyob na, kuv mus tua nas noj pob tsawb los rau peb ua hmo seb puas muaj nas. No ces tus ntawd txawm pais lawm, ces tshuav peb tug nyob. Ces o, lawv txawm nte taws zom zaws, ntub ntub nag thiab ces txawm hle khaub ncaws los qha zom zaws ces ua cas hnov muaj ib tug ces mus lauj taws lawm no na, ces ua cas txawm hnov kloog no pem qaum kev ntag na. Hnov ib yam li uas xuas ko taw tuam daim txiv txiag hauv ntag, los kloog no ua qeeg nkaws ntag. Nyob nyob ib pliag rov qab nrov kloog no ua av qeeg nkaws mus nkaus li tso cav taws ntag no na. Tiam sis lawv tsis paub dab tsi li ces lawv xav hais tias tej zaum yog dab tsi xwb los yog xob nthe qhov twg xwb los yog ua li cas xwb no na. Ces twb nrov peb teg li ntawd pem qaum lawv qaum tsev li 20 daj pem xwb ntag na, tsis deb kiag li ntag na. Rau qhov lawv los pw kiag ntawm txoj qub kev, ces txoj qub kev los li no ces lawv txawm ua kiag lub nyuag tsev pheeb suab rau ntawm qaum kev no. Ces lub ntxa yeej faus tsis deb pem ntag, ces lub ntxa yeej qub qub tuaj tuaj nroj lawm fab fab lawm no na. Ces lawv tsis paub dab tsi ces lawv txawm pw lauj. Lawv pw ces lawv txawm ua hmo noj tag, ces o, sawv daws los yeej lim lim sab sab thiab lauj, ces lawv txawm pw ntag. Ces muaj ib tug ces muab lub hnab npas laus coj los rau ncoo no na. Tus ntawd ces yog Txooj Thaiv ntag, Txooj Thaiv Vaj ntag, tam sim no mas tseem nyob rau lub zos Poom na. Ces ua li cas ib pliag zoj xwb ua cas ntuj teb ntsiag txiaj ho cua tuaj ib vuag ib nthwv ua nws nplooj tsawb nrov laim txias dhau plaws xwb ntag. Cua tuaj txias zias ib nthwv dhau plaws xwb. Peb tug ntawd mas yeej tsaug zog heev li na, tiam sis mas tus txiv ntxawm Txooj Thaiv no mas nws yog ib tug laus lawm thiab ces nws txawm ua dab ntub nyias ntsais thiab no. Ces ua cas muaj ib tug cia li ya loo los caij nkaus nws plab ntag lauj. Los caij nkaus nws plab ces tsis paub hais lauj, nti tsis tau ho qw tsis tau, ua li cas los ua tsis tau ces ua npaj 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 peem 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 qw mam li tsim nto plaws ces tsis paub hais. Nws mas yeej tsis tsaug zog li thiab os, tiam sis mas tus ntawd los tsuam ces nws cia li feeb tsis meej li lawm no na. Tsim nto plaws ces mam tsa kiag peb tug ntawd tias, Cov yawg, dab tsi los tsuam kuv cov yawg? Sawv! No ces lawv sawv zom zaws ntag lawm. Thaum ntawd ces mos qhov muag tsaus tsis sawv zom zaws ces rov qab los ntsaub taws lub qhov cub mas yeej tseem ciaj ntsaj thuav, tsuas yog tsis ciaj nplaim xwb ho yeej tseem ciaj ntsaj thuav li ces lawv rov qab los tsim kiag taws rau ces ua cas rov qab tuaj kiag ib nthwv cua ntag. Tsis paub hais li, nthwv cua nrov voog dhau plaws ces ua cas lawv ntsia ua cas muaj ib tug dab tsi nrov voog dub muag zoo los nkag plaws rau hauv lawv lub hnab npas laus. Tus txiv ntxawm Txooj Thaiv no lub hnab npas laus nws muab rau ncoo ntag no. Ces tsis paub hais li, lawv mas ntshai tsis ntshai mas lawv mas muab lub hnab npas laus ntaus mas pib pib poog poog ntaus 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 lub hnab npas laus ua nws muaj ib co txhuv nyob hauv thiab ib hnab txhuv nyob hauv thiab mas ua nws hnab npas laus tawg txhuv poob dawb vog. Ces tsis paub hais li, ntaus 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 ua nws hnab npas laus txhuv tawg tag. Ces zoo nkaus li ib nthwv cua nrov voog tawm plaws lawm thiab, tiam sis mas tsis paub hais ua heev tsis heev li lauj. Ces lawv ces ua ib ce tuag tag ib ce ces tsis paub hais lauj. Ntsej muag tuag tag, koj ntsia kuv kuv ntsia koj lawm xwb ntag lauj. Chim ntawd ces Ob tug laus ntawd txawm hais tias, cov hluas na, tsis tau lawm, zoo no ces peb khiav thaj chaw no xwb na, zoo no peb yuav pw tsis tau lawm no ces lawv txawm npaj nra tsuag tsuag ces yawg khaub yawg tsua tsuag tsuag ces lawv txawm maub kiag los ntag lauj. Lawv maub kiag los li 2 xuab moos kev los yog 2 xuab moos tawm kev txog ntua puag tom tus dej Naj Xam. Naj Xam no mas nej yeej paub os, tus dej Naj Xam nej ib txhia laus nej yeej paub thiab. Txog ntua tom Naj Xam no ces lawv txawm hais tias, o, nkees lawm ces cia peb so qhov no xav, tej zaum peb los deb lawm tej zaum yuav tsis caum lawm no na. Ces lawv txawm nyuam qhuav los txo nra zom zaws xwb ua cas tuaj kiag ib nthwv cua xwb ua cas txawm siv tsis paub hais, xyov ua nrov li cas los muaj li lauj. Ua cas dab tsi li ib nthwv cua nrov voog tuaj xwb ces tsis paub hais, lawv tsis tau li ntag lauj. Ces txawm siv ua tsis paub hais, kuv yeej tsis paub xyov yuav qog thiab ua dab tsi quaj los tsis paub, ua zoo nkaus li miv quaj los tsis yog, dab tsi quaj los tsis yog tej li ntag lauj. Mloog tsis tau li ntag lub suab ntawd. Lawv tias tsis tau li na, yog tseem caum peb los txog qhov no thiab mas tsis tau li, peb kav tsij khiav mus xwb ntag no ces lawv cia li rov qab ev nra zom zaws ces lawv cia li maub los ces los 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 ib tag hmo dua thaj tsam li 2 moos lawm ntag na. Ces los txog ntua rau tim hav txoob, hav txoob lub zos hav txoob Hav Nkaj no mas nej txhia laus nej yeej paub os. Hav Nkaj lub zos hav txoob ntawd ces mus rau Hav Nkaj ces mam mus rau hav txoob ces mam li los rau tom Cov Xes tom Poom no lawm no na. Ces lawv los txog ntua ces tim lub zos lawv cov xa nas hav txoob no ces cov Hmoob nraum Poom no mas lawv yeej tuaj ua xa nas ti nkaus puag tom hav txoob no na. Ces los txog ntua ntawm lawv ib lub tsev teb ces lawv txawm tias, o, peb los ib hmos li no tej zaum peb los deb heev lawm tej zaum yuav tsis caum peb lawm thiab lauj. Ces peb pw ntawm lub tsev teb no tso, sawv daws mas yeej tseem ua teb na, me kab tsib, me txiv taub ntoo, me tauj dub, me ub me no, me txiv laj txiv xwm yeej tseem npog luas li, tab sis mas yog lawv mus tsev tas xwb no na. Ces lub nyuag tsev teb ces sab pem no ua av ho sab nrad ces txawm ua lawj ua lub nyuag txaj no na. Ces lawv txawm los hauv lub tsev ces lawv txawm los txo nra zom zaws sab dhau hwv ces peb pw qhov no ib hmos tso. Tag kis peb mam mus, peb los deb tej zaum yuav tsis caum peb lawm no na. Ces lawv nyuam qhuav los txo nra zom zaws xwb twb tsis tau rauv taws li ntag no lauj. Ua li cas txawm sim ua kaus vom quaj kiag hauv lub qab txag uas lawv zaum hauv qab txag tuaj lawm ntag no na. Ib nthwv cua tuaj ib vuag dhau plaws xwb ces tuaj nrov voog dhau plaws xwb ces ua cas txawm sim ua kaus vom quaj kiag hauv lawv qab txag tuaj ntag. Ces lawv, o, tsis tau li na, yeej tseem caum peb los txog qhov no li na, tus poj ntxoog no heev tiag tiag li na. Ces tsis paub hais lauj, koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb ntag. Ces ua cas zaum thib ob, quaj zaum thib ob ces ho tsis yog tus kaus vom lawm, ho yog tus kaus txuas lawm no na. Ua kiag tus kaus txuas quaj kiag hauv qab txag tuaj thiab ntag no na. Ces lawv tsis tau lawm, yog zoo li no ces peb kav tsij mus xwb ntag na. No ces lawv maub ib hmo ntawm hav txoob ntawd los tshwm plaws puag tom zos Poom no ces tsis paub hais pom kev dawb vog lawm ntag. Aub tom tsij qees ho pom kev dawb vog lawm, pom kev huv kiag lawm ntag no na. Ces muaj aub tom tsij qees thiab ces nws thiaj los tsis ti no na, nws thiaj ua ib siab rov qab lawm no na. Mas niaj hnub nim no mas lub ntxa ntawd mas nws yeej tseem nyob, yeej tseem niaj hnub ua dab niaj hnub ua poj ntxoog hem tib neeg li na. Niaj hnub nim no peb sawv daws leej twg mus laij yog tsis paub mus pw rau qhov ntawd ces yeej tseem hem li na. Mas niaj hnub tam sim no nws yeej tseem ua poj ntxoog tiv qees li na. Yog li mas zaj dab neeg no kuv kuj muab tham coj los xaus li no xwb, ces tom ntej no mus yog kuv ho noog tau li cas ntxiv los kuv mam ho muab tham ntxiv rau peb sawv daws tau ho tau mloog ua ke ntxiv thiab. Nej cov uas ntsib teeb meem thiab ntsib tej yam tshwm sim li no rau nej, yog qhov twg kuv tham tsis meej thiab tsis ntxaws thiab nej ho paub ntau tshaj qhov no los ho qhia tuaj rau kuv thiab, es kom ho paub meej thiab paub tseeb tshaj qhov no thiab. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb na, ua tsaug.